Helo, fy enw i Iwan, a fi yw llywydd undeb-myfyrwyr Cymraeg Bangor, ac yn y fideo hwn byddaf yn eich tywys drwy swyddogaethau a nodweddion y llwyfan dysgu newydd Blackboard Ultra. Blackboard Ultra yw'r llwyfan rydym yn ei ddefnyddio ym Mangor i letua'r holl wybodaeth sy'n gysylltiedig â'ch modiwlau. Ar lwyfan Blackboard, byddwch yn gallu dod o hyd i gynnwys eich darlithoedd, aseiniadau, dyddiadau terfyn a asesiadau a'r holl wahanol grwpiau trafod sy'n gysylltiedig â'ch modiwlau. Bydd gan pob un o'ch modiwlau ei dudalen ei hun a byddant wedi rhannu'n adrannau yn adran Courses Blackboard Ultra. Bydd clicio ar y tri llinell ar ochr chwith ar frig y sgrin yn agor dewislen ochr gyda chyfres o dabiau defnyddiol. Byddwch hefyd yn gallu dod o hyd i'r ddewiselni ar gyfer eich ffrwdweithgareddau, a fydd yn rhoi'r wybodaeth diweddaraf i chi mewn un lle am yr holl derfynau amser a marciau Cyflwyniad ac ati, yn ogystal ag adran bwrpasol a fydd yn dangos marciau eich cwrs. Gellwch hefyd weld eich calendar byd-eang o'r ddewislen hon a fydd yn gosod eich holl derfynau amser a thasgau aseiniad mewn un calendar. Gellir dod o hyd i galendrau cwrs benodol unigol a dudalen unigrwy'r modiwl. Bydd y ddewislen hefyd caniatáu i chi addasu unrhyw osodiadau yn ôl yr angen. Bydd dewis modiwl yn eich lansio dudalen unigryw'r modiwl hwnnw. Dyma lle byddwch yn dod o hyd i'r holl gynnwys yn benodol i'r modiwl hwnnw. Mae'r dudalen wedi'i rhannu'n sawl adran a dewislen i'w gwneud hi'n haws i chi welywio. Mae 5 tab dewislen i'w weld ar frig y sgrin. Bydd y tab cyntaf yn eich tywys i dudalen hafan y modiwl. O'r fan hon, gallwch weld y canlynol. Gweld gwybodaeth eich hyfforddwr cwrs. Gweld pwy sydd wedi cofrestru ar eich modiwl. Ymuno sesiwn Blackboard Calendar, mwy ar hyn yn nes ymlaen. Gweld unrhyw grwpiau sy'n gysylltiedig â'ch modiwl. Gweld cyhoddiadau eich modiwl. Gweld unrhyw lyfrau neu offer defnyddiol y bydd ehangen arnoch i'ch helpu gwblau eich modiwl. Cysylltu eich cyfrifondraeth Prifysgol Bangor a'r modiwl. Gellwch hefyd weld holl cynnwys eich modiwl ar y dudalen hon a fydd yn cynnwys y pethau fel gwybodaeth aseiniad, sleidiau darlithoedd ac ati. Bydd y rhain i gyd cael eu rhannu'n adrannau fel y gwelir ar y sgrin ar hyn o bryd. Yr ail tab yw'r tab calendar. Bydd hwn yn dangos amserlen y modiwl i chi neu unrhyw dyddiadau dychwelyd aseiniad sydd gennych chi ddod. Mae'r calendar hwn yn wahanol i'r calendar byd-eang a drafodwyd ynghynt, gan fod y calendar hwn yn benodol i'r modiwl unigol. Y trydydd tab yw'r tab trafodaethau. O'r fan hon, byddwch yn gallu dechrau trafodaethau neu gymryd rhan mewn trafodaethau gyda'ch darlithwyr a'ch cydfyfyrwyr. Bydd y pedwerydd tab yn dangos eich holl farciau modiwl. Ar ôl i'ch aseiniadau gael eu cyflwyno i marco, bydd y marciau'n cael eu cyfer yn ymddangos yma. Mae'n wahanol eto i'r ddewislen marciau byd-eang a drafodwyd ynghynt gan y bydd yn dangos marciau sy'n benodol i'r modiwl yn hytrach na holl farciau eich modiwl. Y pumed tab yw'r tab negeseuon. Os ydych yn dymuno anfon neges at darlithydd, cydfyfyriwr neu garfan gyfan y modiwl, gewch wneud hynny o'r ddewislen hon trwy glicio ar y symbol plus. Os yw eich darlithydd yn cynnal sesiwn drafod neu darlith fyw, mae'n debyg yn bydd yn cael ei gynnal trwy Blackboard Calendar. Bydd gan pob modiwl adran Blackboard Calendar sydd wedi'i rhestru ar dudalen hafan. Mae Blackboard Calendar yn gweithio mewn ffordd debyg iawn i alwad Zoom neu Microsoft Teams. Bydd gennych yr opsiwn i toglo eich microffon a'ch gwe gamera ymlaen ac i ffwrdd, a gall darlithwyr ofyn i chi gymryd rhan y sesiwn trwy arolygu'n barn neu trwy defnyddio bwrdd gwyn rhithiol. Pan gynhelir sesiwn, bydd cylch porffor i'w fflachio neu disgleirio amgylch symbol y camera sydd wedi'i leoli ar dudalen hafan y modiwl. Cliciwch ar Join Session i ymuno â sesiwn fyw. Gobeithio bod y fideo hwn wedi bod yn gymorth i chi fel cyflwyniad i Blackboard Ultra a Blackboard Calendar. Os oes gennych unrhyw gwestiynau pellach yn Blackboard, mae croeso i chi holi'r tîm arweinwyr cyfoed neu staff academaidd eich ysgol i gael cefnogaeth bellach. Gellwch hefyd ymweld â thudalennau gwe technoleg wybodaeth neu anfon e-bost at desg gymorth gwasanaethau technoleg wybodaeth yn helpdesk@bangor.ac.uk. Diolch yn fawr.